4 alasan lo harus upgrade ke mechanical keyboard. Yang pertama, lebih nyaman. Keyboard mechanical terkenal dengan feel-nya yang lebih enak dan tactile. Jadi, ngetik jadi lebih asik dan nggak bikin pegel. Kedua, lebih awet. Keyboard mechanical jauh lebih tahan lama dibanding dengan keyboard standar, bisa tahan sampai jutaan kali penekanan tombol. Yang ketiga, lebih banyak pilihan. Ada banyak banget pilihan switch keyboard mechanical dengan karakteristik yang berbeda-beda. Lo bisa pilih yang sesuai dengan selera dan kebutuhan lo. Dan keempat, lebih keren. Keyboard mechanical kelihatan lebih stylish dan pro dibandingkan keyboard standar. Jadi, meja kerja lo bakal makin kece. Gimana? Tertarik? Komen di bawah ini dong, keyboard mechanical apa yang lo incer?